Dostajesz klocki Lego. Dobra, sprawdzaj. I w sumie luzak. A twoje szanse właśnie legły w gruzach. To jest tak w sumie. Jadę, sprawdzaj. I napierdalam sobie punchline. A twoja panna, jadę, tak ci powiem, do niej większa kolejka niż na bramkach przed Rakowem. Dobra, w sumie. Jeszcze raz. I mogę sobie dać ten punch. Bo to jest tak, twoja panna to dziwka mądziole. I można za nią zapłacić etolem. To jest taka beczka. Nie wiesz, co to do zębów szczoteczka. I to jest proste. Jadę ze sceny, nie otwieraj ryja, bo się wszyscy otrujemy. Jadę, baranie, klękaj do pały i będzie wybielanie. Ewidentnie droga nie tędy, a ty zamknij pizdę i umyj zęby. Twój stary to Lego, mam rozkminę. Niestety zbudował chujową rodzinę. Kryje, patrz, co się dzieje, głupi skurwysynie. Ewidentnie serwer ci to powie. Spartiaka wodogłowie, mam wyjebane, jakie pierdole. A ty zaraz kończysz pod parasolem. Ewidentnie, kiedy wbijam, jadę sobie, tu mam wiele sztosów. Serwer, skill z kosmosu. A jak widzę takie szmaty, to idź na robotę i klękaj do łopaty. Niszczę celi, zaraz kurwa typy nie podniesiesz się z ziemi. O! W czasach on rozczarowany, nie widać kutasa. Wyjebane, kiedy wpijam, jadę pało. Gdyby to był fiut, to by ci stanął. Ewidentnie jesteś chujem, a tego Spartiakowi brakuje. Okej. Maciek, atakuj kurwa! Obudź się, obudź się! Jesteś tu czy nie? A wy kurwa jesteście tu! To jest bitwa! Jau, nie widać mi kutasa, mam punchline'y. Poszukaj w mordzie swojej panny. Jasny chujem, mówisz, że tego mi właśnie brakuje? To jest Cerber, weź to ustal, co z tego, że ma trzy głowy jak każda pusta? I tak cię rucham, nie wiem, kto cię spuścił z łańcucha. Mój stary chujową rodzinę na scenie. Ja się dziwko zapadł pod ziemię. Cześć. O kurwa. Jau. Bełz mówi, obudź się. Jadę lepiego. Nie do ciebie, do twojego starego. Skurwysynie, on już nie żyje, co w rodzinie to nie zginie. Jadę szczere, ja trzy głowy, ty trzeci raz kończysz karierę. Jadę z celem, patrz, co się dzieje. To jest evenement, to ustawiłem nawet kliku, że skończę karierę. Nic nie wygrałem, bo kurs 1-0-1. Do bitu i wypierdalaj stąd, chudy okularniku. Ja mówię do starego, obudź się z punchline'ami. A ty dwo swojego wróć wreszcie z tymi fajkami. Jadę melepeto, co? Bardzo dawno poszedł po to mleko. I to jest tak, dobra, jadę tu rap. Wycieczka do kiosku jest bardzo długa. Bełz mówi, obudź się. Ten typ to ścierwo, a jego panna mówi, prześpij się ze mną. Prześpij się! I jesteś myślą. Ja tutaj właśnie robię rozpierdol. To jest tak, ja w sumie gram tu ziomą. To ostatni dach, który ci został nad głową. Ostatnie. Ale trudno. Masz, ty biedna kurwo. Mam te gadki, nie
trzymam formę. Jezus zamieniał wody w wino, weź dorośli. Twój stary wyjście pobleką w 10 lat nieobecności. Pięć. Pierdalaj, szmatę, leci mleko, to jest mleko, ciapatę. Weź pierdalaj, jadę na stylach, a ty jak mleko, bo masz łatkę, pedofila. Wow. Głośniej kurwa, nie słyszę! Głośniej kurwa! A wy co? Co? Czy waszym zdaniem lepszy był Spartiok? Czy może jednak lepszy okazał się Cerber? O, mocna walka. Jedziesz jutro do Gdańska? Może. Nie jedź, stary, spokój. Zostań tu w Krakowie na weekend, smoka pogłaszczesz, wiesz. Dobra, 3-4. Cerber wygrywa tę walkę, ale zajebista. Dzięki, Maciek.